Jalan-jalan ke kampung rawa, si empok orangnya hitam, biar begitu kayak gua. Si gendang jalan-jalan ke kampung rawa, bilangin orangnya bogel, biar begitu kaisang gua. Yang gua tahu semuanya hitam, yang putih apanya ya? Tulipak, tulipak, sampai kapan pun tetap hitam. Tetap aja bang bogel. Gua mau makan susu yang tinggi tuh. Ini yang tinggi. Susu apa yang bikin tinggi badan? Stop Emulsion. Stop Emulsion. Aduh lipak, tulipak, jalan-jalan ke kampung rawa, si apa yang hitam, biar begini kayak gua. Gini dong. Yang gua tahu semuanya hitam, yang putih cuman pipinya. Aduh lipat, silip-silip-silip, sampai kapan juga tetap hitam. Meski abang orangnya bogel, sampai kapan juga tetap bogel. Wah, diapain juga tetap aja bogel. Pak, naik panggung, bogel. Tepuk tangannya mana? Iya, makasih buat bapak siapa tadi? Mantap RW 04 ya. Tadi sore udah ada pembagian dulu, Pak. Iya. Ini dia sekali-kali. Sayang, lagunya ini nak begitu sekali. Ini dia sekali-kali. Lagunya enak begitu sekali. Ya kalau capek sedikit, kadang peduli sayang. Capek sedikit, kadang peduli. Ya kalau jadi-jadi dari timbul Tuhan. Jeruk manis dimakan manis. Sayang senang, manis sekali memang sulit bikinnya. Jeruk manis dimakan manis. Sayang senang, manis sekali memang sulit bikinnya. Yang kali-kali Bang, udah bang. Kalau gitu duel sama bang. Duet. Duel. Emang udah ganti? Baru kemarin ganti nama. Perasaan duel. Duet. Yang berdua. Minta duet tuh. Itu minta duit. Mak, mau lagu apa? Sama yang kagak ingin. Tidur sendirian. Nggak cari lagi. Gue maksudnya sendirian tidur mati. Abang gak pulang-pulang. Abang gak punya Google Map. Kalau udah sama yang mana ya? Oh. Agak inget tuh mau pulang. Ya, emang. Aduh, kata abang gak mau pulang. Ingat teriak gue. Habisnya dari pagi. Waktu abang pengen kesini, abang disuruh nyanyi. Agak. Emang dasar abang akan Pulang ngomel, pulang ngomel. Emang dasar mulut lo aja yang comel. Tahu gak? Biaya nikah sama biaya cerai lebih mahal cerai. Gua urus mau. Enggak, gua mau. Kalau perempuan lebih murah. Kata siapa nih? Kata gua barusan ngomong. Oh, kira nyawer. Nyasar kali. Aduh. Kata abang nggak mau pulang. Agak ingetin yang gue. Terus dari mana? Waktu abang pengen kesini, abang disuruh rame. Janda muda. Nyanyi KRT. Percaya, gak percaya. Emang dasar abang apa buahnya? Pulang ngomel, nggak pulang ngomel. Emang dasar mulut lo aja yang comel. Udah dikabulin ya, Bu. Iya, emak tadi. Siapa emak tadi namanya, Mak? Hah? Namanya siapa? Siti. Siti. Ya. Pantes. Nama orang main ganti-ganti aja. Habis dia nggak nyebut. Iya, ada request lagi dari Bang siapa tadi lupa gue. Hah? Mas Hartono, dia tahu lagu Benyamin.